During the winter, energy consumption rockets as we all try to heat our homes, especially in Northern Europe, where it might even be minus 30 degrees outside. A lot of energy is used to produce the temperature difference so that an indoor temperature of plus 20 can be maintained. Here in Lithuania, the heating bill might even take 1/3 of an average family's monthly income. Gytis and Ramūna thought all this a terrible loss, so their response was to build a passive house for their family of 3 teenagers. Pasyvus namas tai yra labai šiltas namas. Namas, kuriam labai reikia mažai apšildymui skirti pinigų. Jam didžiąją metų dalį praktiškai užtenka tos šilumos, kurie ateina per langus, su saulė, žmonės irgi šilumos šaltiniai, elektros prietaisai, kurie skleidžia šilumą, pavyzdžiui, orkaitė, iš tikrųjų labai daug duoda šilumos. Tai, kad, pavyzdžiui, kai mūsų vaikai išeina į mokyklą, mes liekam dviese, jame būna vėsiau. The main trick here, of course, is proper insulation and construction work of the highest quality. There can't be any holes or cracks in the walls. The most important and most expensive object in a passive house is the recuperator, or heat recovery ventilation system, which provides fresh air with a minimal loss of heat. Tai tada yra pasyviam name daroma mechaninė ventiliacija, kuri tiekia šviežią orą ir išmeta tą iškvėpuotą orą į lauką. The orientation of the house is key. It must face east, south, west, with big windows to admit most of the sun's heat and light into the house. Gytis and Ramūna are both architects. They created this house for themselves and call it the Sunboat. But even an old house can be made passive. Gytis suggests allowing the heat to circulate through at least 2 open spaces between all floors. A sloping roof will aid natural circulation of the heat. Build all doorways higher so they don't impede the flow of warm air. Jeigu kažkas tai palikinės langus atdarus, tai išleis šilumą. Jeigu vaikai paliks atsuktą kraną karšto vandens, tai bus prarasta labai daug to karšto vandens ir bus tiesiog išmesti pinigai. So, if you also want to enjoy life in your own passive house, pay double attention to proper insulation. Think about capturing natural sunlight, especially in the winter. A recuperator, or heat recovery ventilation, becomes the heart of your home. Ir aš juokiuosi, jeigu dar mes ruošiamės įsigyti šunį, čia tai tas irgi skleis šilumą.